Дымын ӕмӕ фӕздӕг калын, дам, иу нӕу. Афтӕ ныр арӕх фехъусӕн ис горӕты уынгты. Адӕймаг фӕздӕг калгӕ куы фӕцӕйцӕуа, уӕд-иу ӕй паровоз ма фенхъӕлут. Уыдон сӕхи вейпертӕ хонынц. Ахӕм англисаг дзырд нӕм ног электрон тамакотимӕ ӕрбафтыд. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл куыд фӕзынынц, ууыл нырма быцӕутӕ цӕуы. Фӕлӕ сӕ сывӕллӕттӕн уӕй кӕнын ӕмӕ сӕ ӕхсӕнадон рӕтты дымын депутаттӕм раст нӕ кӕсы. Уый тыххӕй ныффыстой ног закъоны проект. Цӕй тыххӕй у закъон ӕмӕ цы сты уыцы вейптӕ, базыдтой нӕ уацхӕсджыты къорд. Вейпертӕ фӕзӕгъынц, мах дымгӕ нӕ кӕнӕм, мах фӕздӕг уадзӕм. Кӕд вейптӕ кӕдон хуыйнынц, уыцы дымӕн аппараттӕй нырма ӕрӕджы райдыдтой пайда кӕнын Ирыстоны, уӕддӕр тынг апарахат сты фӕсивӕды хсӕн. Иуӕй-иутӕ се руаджы ӕхсӕнадон бынӕтты дымын цы закъон нӕ уадзы, уый афӕливынц. Аппараттӕ фенӕн ис скъоладзаутӕм дӕр. Закъонмӕ гӕсгӕ вейптӕ сывӕллӕттӕн ауӕй кӕнын ивардгонд нӕу. Электрон тамако у ингаляторы хуызӕн, ис ын аккумулятор, платӕ ӕмӕ бак. Аккумулятор тынгад дӕтты хӕтӕлмӕ, уый та куы стӕвд вӕййы, уӕд дзы цы донгъӕд вӕййы, уый сысын райдайы. Фӕздӕг та англисагау у вейп. Электрон дымынады сӕр чи хӕцы, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ приборты сӕйраг хӕс у, ӕнӕуый тамакойау зиан чи нӕ хӕссы, ахӕмтӕй баивын. Ӕцӕгӕйдӕр, ӕнӕниздзинадӕн ӕвзӕр у ӕви нӕ, уый нырма гом фарста у. Уӕрӕсейаг эксперттӕ тӕрхон нӕма рахастой, фӕлӕ уӕйгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ тамако ӕвзӕрдӕр у вейпӕй. Кӕд электрон у, уӕддӕр тамако. Уӕрӕсейаг депутатты фӕнды вейптӕ тамакоты ӕмрӕнхъ сӕвӕрын ӕмӕ сӕ ӕхсӕнадон бынаты пайда кӕнын мауал уадзын. Мах фӕсивӕдон парламент куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕйы парламент ацы фарстиагыл архайы рагӕй. Уый тыххӕй ма дзы дзырд цӕуы нӕ не мгӕртты ӕнӕниздзинады тыххӕй уыцы закъонопроект ӕмӕ уӕлдайдӕр фӕстаг рӕстӕджы арӕхӕй-арӕхдӕр фӕуынӕм, не мгӕрттӕ уыцы тамакотимӕ куыд фӕрацу-бацу кӕнынц, куыд сӕ фӕдымынц, мӕ махмӕ гӕсгӕ дарддӕр афтӕ хъуамӕ мауал уа. Уӕлдайдӕр ма мах стӕм национ республикӕ, ӕмӕ уыцы закъон хъуамӕ ахса вазыгджын бынат нӕ царды мидӕг. Вейпты тыххӕй иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын дохтыртӕн дӕр сӕ бон нӕу. Иутӕ зӕгъынц, асайынц мӕлӕтмӕ, иннӕтӕ та стыр сахары улӕфынӕй фылдӕр зиан нӕ хӕссынц. Цалынмӕ иртасӕн куыстытӕ кӕнынц, уӕдмӕ дохтыртӕ сидынц, ног прибортӕм ма бӕллын ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын. Уый бирӕ зиан хӕссы. Се дым уыдонимӕ куы райсай, уӕд йӕ мидӕг кӕй кӕнынц тамакойӕн, уый уыцы уыдон сты тынг карз ӕмӕ зиан фылдӕр хӕссынц пайдайӕ. Уыцы тамако чи дымы, уыдонӕй фылдӕр ӕртыккаг хай у ӕрыгон лӕппутӕ, ну ӕрыгон адӕм. Тамако чи нӕма бадымдта, ме фыццаг чи бадымы, уыдонӕй дарддӕр дымынц. Ӕмӕ ӕрмах тох кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй йӕ ма райдайой дымын ӕмӕ сӕхи хъахъхъӕной. Кӕд вейпты рӕстмӕ нӕ чысыл республикӕ цӕттӕ нӕ уыд, уӕд кальянтимӕ тох кӕнын раджы райдыдта. Уыдоны тыххӕй ныхас цӕуы ног закъоны проекты. Фаронӕй нырмӕ бирӕ кафетӕ барвӕндонӕй кальянтӕ нал уӕй кӕнынц. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый хуымӕтӕджы нӕу, уымӕн ӕмӕ кальяны цы уӕззау металлтӕ ис, уыдон адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн стыр зиан хӕссынц. Закъоныл куы схъӕлӕс кӕной, уӕд ӕстӕсӕм азӕй къаддӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн электрон тамакотӕ ӕлхӕныны бар нал уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма сӕ ӕхсӕнадон бынӕтты дӕр дымын нал уадздзысты. Ног закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн иннӕ азы фыццӕгӕм январы. Пелиты Сабинӕ, Биджелты Бертӕ, Галина Григорян, Суанты Алан, Александр Левченко, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты.